акәашаратә гәыԥ «Амацәыс». Ҳара зегь ҳалшоит! Сара Лела сыхьӡуп, Соҭырԥҳауп, Пицунда сынхоит, сҩызцәа роуп иахьыҟоу. Ани дзусҭада? Былаԥш скыдхалеит. Ус баша. Бгәы каҳазшәоуп бшыҟоу. Баша сааԥсеит. Агмыгқәа, ҳакәашара еилажәгеи. Наҟ-наҟ иқәыжәга! Фиона! Схы еилагазаргьы ишәасҳәароуп, ԥҳәыск дызбоит, аиқәаҵәа лшәуп. Саргьы. Саргьы. Ҳарҭ мап. Изышәымҳәеи? Дзааиз ашьоуроуп. Шәара шәызусҭада? Арупап. Амц ҳаҳәан аҳәаца шәылхьыччеит. Дхәыҷы аахыс арупапра бзиа лбон. Амра гылеит, амра ԥхеит, алашара сгәы арԥхеит, амҩа сықәуп сахьцо ҳәа, ԥхан ахьыҟоу сеисырба. Амра гылеит, амра ԥхеит, алашара сгәы арԥхеит, амҩа сықәуп сахьцо. Лела. Изакәи? Акы банаҿу анахь-арахь бызныҟәои? Ус ахәыцра еиҳа исзыманшәалоуп. Зҵаарак сымоуп. Арупап амца дақәыжьны дублыр, дыԥсуама?